Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 8 maˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve, hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ daꞈ jaˇ ve tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve, Saˍtanˍ kaꞈ chi hk'e te dawˇ ve yoˬ law. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 9 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ chaw yaˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ taˍ ve ceh ceh chaw yaˇ chi awˬ nawˬ aꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ k'oˆ ve law. Chi pa taw Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, Yawˇbaˆ k'awꞈ naˬ tcuh nyi tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ htaꞈ htaꞈ ma k'awꞈ hpuˇ tcuh le k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve, te luˬ yawˇ naˬ ve gawˬ ve te luˬ te sheˆ ve, hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpuˇ tcuh piˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ. A k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yawˇbaˆ yawˇ shiˍ ve chaw, daꞈ ve awˬ bon g'a htaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ-e kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Yawˇbaˆ shiˍ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve tiˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'a shuˍ mvuh ve nehˬ ve taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chehˇ sha ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Naˬ gawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Mawˇ jeˬ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Mawˇ jeˬ shoˉ k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh tehꞈ, chiˇ mvuh ve shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, Chiˇ mvuh 34 chi ve lehˬ Daˍviˆ bvuhꞈ k'a taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ puˍ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon maꞈ poˍ maꞈ yaˇ shawˍ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ g'a hpaw toˇ ve yoˬ. Aˍbiˇmaˍlehˆ geh heh puiˉ hk'aw lo paw hkuˇ geh hpaw-e kaꞈ oˇ kaˬ lo Daˍviˆ chehˇ ve tehꞈ shu ca k'awꞈ hto-e k'o, oˇ kaˬ lo k'awꞈ laˬ ve. Chi pa taw hk'awꞈ k'ai le k'o, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpaw-e ve yoˬ le. Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Aˍhkiˆ jawˇmawˇ geh lo g'a peu tuˬ k'ai ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ ve Aˍhkiˆ jawˇmawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ chi Daˍviˆ htaꞈ shiˍ ve. Chi ve awˬ Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ lonˉ Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ. Sawˉluꞈ awˬ hinˉ awˬ hinˉ Daˍviˆ awˬ meunˍ awˬ meunˍ k'oˆ ve chi chi hpaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, hk'aˬ te choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chi oˇ kawˆ jaˇ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ suh tuˬ law dawˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ leh pawꞈ hpeuˇ ve hk'e le, oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ gaˇ leh teˇ pawˆ pfuhˍ geu te leh chaw g'uˇ hk'e le te leh, hawˉ yehˬ ve g'oꞈ pa htaꞈ gaˆ ve, chaw g'uˇ hk'e le te ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, Ngaˬ geh chaw g'uˇ peh jaˇ-oˬ kaꞈ, chaw g'uˇ g'a k'awꞈ shiˍ laˬ ve le, haˉ shiˍ k'ai k'oˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ baˬ leh, Daˍviˆ lehˬ Aˍduˇlaˬ k'oˆ ve law k'o, haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ le. Haˉ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hpaw vaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, Chiˇ mvuh liꞈ 34 chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo jeˬ cha ve chaw, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ nu haiˬ ve chaw laiˉ g'aˇ k'awꞈ hpoˆ laˬ htaˇ, chaw 400 g'aˇ yawˇ geh lo gaˬ la ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maꞈ poˍ lonˉ te leh hpaw toˇ a ve chi a, chaw 400 g'aˇ ve htaꞈ uˉ peunˍ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 22 leh 21 leh 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍduˇlaˬ lawˬ hk'oꞈ haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh Daˍviˆ chi G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, haiˬ ve maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Daˍviˆ yawˇ awˬ to g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ g'a teh aˉ ve yoˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ g'a baˬ aˉ ve yoˬ. Maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ leh, te luˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ kawˆ ve pa taw, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpaw toˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hpaw toˇ ve chi a hk'e le maˇ heˆ law, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ leh, yawˇ lehˬ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ, maꞈ yaˇ awˇ ha g'aˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ chi hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, naˍ paw maˇ kaˇ, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve Beethoven meh ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve guitar အနုပညာ naˉ yawˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve Fanny J. Crosby tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve cawˬ ve, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ hiˉ ha hiˉ hiˉ puꞈ hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ lawˬ awˬ hk'oˆ lo kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ kanˉ te ve aˬ miˍ lawˬ bawehˇ chi mawˇ taˆ ve aˬ miˍ lawˬ awˬ bawehˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve teˇ caˇ laˇ aˬ miˍ toꞈ sheˍ leh, yawˇ htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma maˇ mvuhˬ leh coˇ caˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ htaˇ Edison tehꞈ k'oˆ ve daˆ aˬ miˍ shiˍ leh laiˉ awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te tawˆ puiˉ paˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ g'a ve G'uiˬsha, naˍ paw maˇ kaˇ ve chaw kaꞈ yaꞈ piˇ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw kaꞈ yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ leh luˬ ve shonˇ ve kanˉ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Daˍviˆ hk'e le g'a hpaw toˇ ve chaw hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tawˆ la ve awˬ lawn Roˉmaꞈ liꞈ hiˉ nyi chi hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yaꞈ e puiˉ ve yoˬ, luˬ e puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ nyi leh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo chehˇ taˍ tcuh taˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui nehˬ nyiˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ caweh ve htaꞈ pa taw, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo g'a tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Shaˍ guiˬ k'uˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ tawˇ feuˉ piˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh maˇ daꞈ-o ve g'aꞈ k'oˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa hkawˇ maˇ na leh mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ tawˆ e ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ pa hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te leh daꞈ e k'o awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve chi maˇ daꞈ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ htawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ maˇ daꞈ leh G'uiˬsha haˍ e laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ leh, G'uiˬsha maˇ ga laˇ leh, G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ k'o, ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi a nyi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ loˍ ve, haw ve chiˆ ve loˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ nyi awˬ kaˍ lo awˬ kaˍ yaˇ vuiˇ tuˬ G'uiˬsha te teh taˍ laˇ ve, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a lawˬ ehˍ ceh yawˇ teh taˍ piˇ ve, chi ve aꞈ kehˉ heh chaweh 40 degree Celsius, 44 degree Celsius, 50 hk'a gaˬ G'uiˬsha chiˆ tcuh laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chaw yaˇ chi meh peuˬ tuˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha chi hk'e maˇ te. Ngaˬ hui g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ, ngaˬ hui g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw chi teˇ hpaˍ oxygen maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ maˇ hpehꞈ, yaweh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ leuˉ a ciˉ cawˬ a laˇ k'o, aˬ miˍ toꞈ peuˬ tuˬ ve, a ciˉ yawˇ a laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ maˇ g'a-o ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw leh mvuhˇ haw kaꞈ maˇ maˇ tcuh, mvuhˇ haw kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ yawˇ tcuh, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ tcuh a ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ gaˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ ponˬ g'a tuˬ le k'o, ponˬ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve taˇ k'oˆ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve nawˬ hkanˍ g'a g'aˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve k'oˆ leh chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te piˇ tuˬ G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw. Chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ hpanˍ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ a shu yawˇ g'a keunˍ ve hk'e g'a tuˬ awˬ pon yawˇ a hkaw anˬ piˇ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ ve, g'a caˇ ve, g'a zuhꞈ ve, awˬ bon g'a ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ daꞈ hk'e k'o, ngaˬ hui zuhꞈ leh nawˇ la tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui zuhꞈ meuˇ k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ nawˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ mehˆ. G'uiˬsha maˇ daꞈ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ la hk'e k'o, chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'aꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'aꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ kawˆ leh Gaˍtaˆ ca peu-e ve, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kawˆ leh hpaw toˇ leh haˉ k'oˍ hk'aw lo g'a vaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi-oˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi shu maˇ shiˍ, nawˬ ceh tiˉ shiˍ pa taw nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ leh zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ hk'o g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ le le teˇ kaˬ le le G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ leh, chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veu g'a deh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ bon daꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ biˇ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Oˇ meuˇ, oˇ meuˇ, ca vaˇ ca, ca vaˇ ca, shehˍ hpaˇ, shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ hui, awˬ g'aˇ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, yuˬ tawˆ leh ka te lo, ka te lo, teˇ nyi, teˇ nyi, po teˇ nyi, po teˇ nyi, ca tuˬ, ca tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˇ, hk'a bvuhˇ g'a ca tuˬ, g'a ca tuˬ ka te lo, ka te lo. G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ te loˬ te loˬ. Meuˇ ve kaˇ ve htaˇ g'a, htaˇ g'a, tuꞈ pon, tuꞈ pon, awˬ g'a, awˬ g'a, yuˬ tawˆ leh, yuˬ tawˆ leh ka te, ka te ve chaw hui, chaw hui, meuˇ ve, meuˇ ve, htaˇ poˬ leh, htaˇ poˬ leh bon chiˇ mvuh, chiˇ mvuh loˬ. Ka te, ka te ve awˬ yanˇ, ve awˬ yanˇ g'a hteˇ, g'a hteˇ ka te loˬ te loˬ. Awˬ yanˇ, awˬ yanˇ htaˇ hk'e le, htaˇ hk'e le taˇ sho piˇ, taˇ sho piˇ. Nawˬ ma, nawˬ ma sheˍ ve k'o, sheˍ ve k'o maˇ chaweh, maˇ chaweh g'a g'uiˬ yoˬ. G'uiˬsha, G'uiˬsha htaˇ yoˬ leh, htaˇ yoˬ leh ka te sheˍ, ka te sheˍ. G'uiˬsha, G'uiˬsha htaˇ yoˬ leh, htaˇ yoˬ leh g'a hteˇ, g'a hteˇ ka te loˬ, ka te loˬ. Meuˇ ve kaˇ ve htaˇ g'a, htaˇ g'a, tuꞈ pon, tuꞈ pon, awˬ g'a, awˬ g'a, yuˬ tawˆ leh, yuˬ tawˆ leh ka te, ka te ve chaw hui, chaw hui, meuˇ ve, meuˇ ve, htaˇ poˬ leh, htaˇ poˬ leh bon chiˇ mvuh, chiˇ mvuh loˬ. Teˇ nyi, teˇ nyi, teˇ ha le, teˇ ha le, nawˬ kaꞈ, nawˬ kaꞈ teˇ kuiˬ hk'aw, nawˬ ve, nawˬ ve, awˬ g'aˇ htaˇ, awˬ g'aˇ htaˇ g'a taˍ va, g'a taˍ va. Teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha, le G'uiˬsha, htaˇ chi, htaˇ chi a piˇ loˬ, piˇ loˬ. G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ bon, ve awˬ bon nawˬ g'a yoˬ. G'uiˬsha, G'uiˬsha htaˇ yoˬ leh, htaˇ yoˬ leh g'a hteˇ, g'a hteˇ ka te loˬ, te loˬ. Meuˇ ve kaˇ ve